Ӏелига хаьттира, Дела реза хила цунна, Делах кхерар хӀун ду дийцахьа аьлла. هي الخوف من الجليل. Кхерар ду хьуна иза сийлахь хила волчу АллахӀ Делах. والعمل بالتنزيل. Къуръанаца Ӏамал яр. والقناعة بالقليل. Хьайна хьаделлачу хӀуманна хьо реза хилар. والاستعداد ليوم الرحيل. Хьо дӀакхелхар волуш волчу денна кечам бар. قال الفقيه رضي الله تعالى عنه: أصل الطاعة ثلاثة أشياء. Далла муьтӀахь хилар бух кхоъ бу. Далла муьтӀахь хилар бохург ду Ӏамал юй вай еш йолу. Оцу Ӏамална, Ӏамал хьоьга, хьо елуш хиларна, тӀаккха иштта хьо Ӏамална тӀехь хьо сутара валарна хӀун ду оьшуш? Кхо хӀума ду хьуна боху. الخوف, Делах кхерар деза хьуна, والرجاء, Делан къинхетаме сатийсарри, والحب, Дела везарри. Ийман хьикмат, ийман, тӀаккха ахь муха кхиадан деза, хьо ийманехь сов муха вала веза аьлча, хьо Делах кхерарний, Делан къинхетаме сатийсарний юккъехула хьан дӀавоьдуш, хьо Дела везаре кхочу хьо. Делах кхера а кхоьруш, Ӏибадат до ахь, хӀунда аьлча Дала ма де бохуш долчу хӀуманах хьо юхавала, цигахь Делах кхерар деза хьуна. Масала, ламазана хьал ца гӀатта, ламаз ца дан, Делах кхерало-кх хьо, до ахь ламаз. Оцу Делах кхераро Ӏамал яйта хьоьга. ШолгӀа хӀун ду? Ламаз дича мел яьлла ю дуьйцу хьуна. ТӀаккха Делан къинхетаме сатуьйсу ахь. Делан къинхетаме сатосуш йо ахь Ӏамал. ТӀаккха оцу веза хила волуш волчу Далла вай мел дукха деза, вай декъал дан мел чӀогӀа лаьа Далла. Вай дакъаза дахеш ма вац Дела, вай декъал дан гӀерташ ву Дела. Массо а вай дӀабоккхуш болчу коган цӀарах, вай ниятах терра, тӀаккха вайна Ӏамал язъеш, вай, тӀаккха диканехь совдохуш, массо а тайпана декъал дан бахьанаш Дала дӀахӀиттош ду вайна. Цундела, тӀаккха цхьаболуш болу эвлаяаша, Дела реза хила царна, шайш молуш долу хи хьаламолчу хенахьа, бӀаьргара хиш охьа доьлхура боху церан. БӀаьргара хиш охьа хӀунда доьлхура церан боху? Нагахь санна Дела вай къиношка хьаьжжина вайца валахьара, и хи мала йиш йолуш хир ма дацара, дуралла вайга бага эцалур долуш ма дацара иза. Хин чам хуьйцур ма бара Дала. ТӀаккха хин чам хуьйцур ма бара Дала. Цундела Дауд-пайхамар, Делан салам хила цунна, оцунга Дала: «ХӀай Дауд, хьуна ша дукха а везалахь, оцу шен лайшна ша дукха а везийталахь», — аьлла. Везан Дела, шена-м хьо дукха везар, оцу хьан лайшна хьо муха дукха везийта веза техьа ша? Аьлла хаьттира Дауд-пайхамаро, Делан салам хила цунна. Оцу шен лайшна ша дина долуш долу диканаш, ниӀматаш дӀадийца ахь, Дауд, элира цо. И ниӀматаш ахь дӀадийцича, царна ша дукха везар ву хьуна, элира. Цундела, тӀаккха бух иза бу. فعلامة الخوف ترك المحارم. Тахана аса а кхечо, со Делах кхоьруш ву, со дика саг ву, кхин аьлла со дӀаволало, кхин верг дӀаволало, ахь хьо Делах кхоьру бахар пайда буй, ахь бахарах кхерар ца соцу цигахь? ХӀун билгало ю хьо Делах кхерар? Билгало хӀун ю? ترك المحارم, хьарам долуш долу хӀума дитар. Масала, хьан дегӀан шахӀаваташ, оцу хьан дегӀан шахӀаваташ хьо тӀегӀертош долу хӀума бен а дац иза. ДегӀан самукъадолуш долу зина, къаракъ, кхидерг, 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 иштта дегӀан шахӀаваташ хьо хьалаьцна хьо тӀегӀертош долу хӀуманах хьо царех юхавала. Иза хьо Делах кхерар билгало ю хьуна. Цхьа Ӏадат ду вайнехан, Делах кхера а велла, шегахь йолуш йолу Ӏасал охьа а йиллина, меттавеана волуш волу саг, и меттавеанчуьнгара дӀа ца вогӀуш. Меттавеанчуьнгара дӀа ца вогӀуш. ТӀаккха ша хьалхе дуьйна схьа цӀена хьавогӀуш, хьарам хӀума даза волчунна, хӀара хьарам хӀума лела а дина дитина верг, кхунна нагахь санна ша цул везох хетахь, Эццехь кхунна гӀуллакх галдолу. ХӀунда? Ша везох ма-хеттехь галдолу цунна иза. Циггахь хьадогӀуш шен дегӀах, шен Ӏамалах шех тамаш бар ду. Жунайдул Багдади бохуш, мина салафи салихь, хьалхара кхаа бӀешар чохь хилла болчу эвлаяэх воккха эвлая ву, Дела реза хила цунна, и волчу деана хилла иблис, Дала эшнарг. ТӀаккха шена Далла беллачу ницкъаца хьуламе а дахана, хьуламе а дахана. ЧӀогӀачу бусулба стагехь суьрте а даьлла. Чоьхьа а даьлла, цо аьлла иштта: «Хьо Жунайдул Багдади дукха везаш, тӀаккха хьоьца шовкъ йолуш вара ша, стаг волуш санна ша. Иштта хьайца хан яккха пурба ло хьо суна, хьоьгара пайда эца лаьара шена», — аьлла цо. «БӀа ду Ӏе тӀаккха», — аьлла Жунайдул Багъдадис. 30 шо хан дӀаелира бохура Ӏабдулваххаб ШаӀранис, Дала до иза. ТӀаккха имамул ГӀазаличо кхечу эвлаяаша Дала до иза. 30 шо хан дӀаелира бара оцу иблисо, и Жунайдул Багъдади галваккха цунна кӀело лохуш, цунна тӀебоьду некъ лохуш. И галваккха гӀерташ цо бина болуш болу болх 30 шарахь бина-кх цо, цунна царна цхьаьна мажлисе а хууш. ТӀаккха гондахь болчу нахана иза иштта цхьаъ ву а моьттуш. 30 шо хан дӀаяьллачул тӀаьхьа шен кхин ка ца яьлча, эццехь аьлла-кх цо: «ХӀай Жунайд, ша мила ву хаьий хьуна?» Жунайдул Багъдадис элира, Дела реза хила цунна: «Дера хаьа, — элира цо, — 30 шо хьалха хьо шен хӀусаме чоьхьа даьлча ма хиира шена хьо иблис дуйла», — элира цо. «Хьол чӀогӀа верг ца вайнах шена, — элира бара иблисо. — Хьол чӀогӀа верг ца вайнах шена, хьан кога меттахь ца го-кх шена», — элира цо. «Оццул чӀогӀа ву-кх хьо. 30 шо хан дӀаелира-кх ша хьо галваккха гӀерташ, хьуна тӀе некъ лохуш, хьуна гондахь ша охкуш. Хьо гал ца ваккхавелли-кх шега, хьуна тӀебогӀу некъ ца карабира-кх шена, ма чӀогӀа саг хилла-кх хьо», — аьлча, ара Дала малӀун аьлла мохь туьйхира бара Жунайдул Багъдадис. «Вай шен вовшах къастале тӀаьхьара кӀело ю ахь шена йинарг, сайн хьолах тамаш байта гӀерта хьо соьга», — элира цо. «Ас и сой цунна дагадаийта, хила а хилла-кх ша чӀогӀа», — аьлла. ТӀаьххьара дина къамел и хилла-кх цо. Цундела суна а, кхечунна а, вай массарна а вай сема хила дезаш дерг хӀун ду? Вай сема хила дезаш дерг хӀун ду? Иблис тӀаьхьара а даьлла, дегӀан шахаваташ тӀаьхьара а даьлла, ткъа дуьненан, тӀаккха дуьнега хьо галвоккхуш долу дуьне тӀаьхьара а даьлла, иштта и къайлахь болуш болу мостагӀий бу-кх уьш. Уьш тӀаьхьара а бевлла, вай хир дац шуна. Вай массо а хенахь къахьега дезаш ду, цундела аьлла Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам: «Доккха гӀазот ду шуна, — аьлла-кх цо, — шайн дегӀаца доккхуш дерг, шайтӀанца доккхуш дерг, шахаватаца доккхуш дерг, дуьненаца доккхуш дерг. Доккха ду хӀунда аьлла цо, хьо цигахь эша йиш яц хьан. Толабе йиш йолуш вац хьо». Цундела аьлла цо. Цундела тахана шу кху маьждиге даьхкинарг хӀун ду? Эггара хьалха Делах кхерар ду. Кхин хӀун ду? Делан къинхетаме сатийсар ду. Кхин хӀун ду? Дела везар ду. ХӀунда аьлча и хьо Далла муьтӀахь хилар баххаш бу уьш. Хьо иштта бен хьоьга ийман кхиа ца ло хьоьга, иштта бен хьо сов ца вало хьо, тӀаккха иштта бен хьайн дегӀан тӀехь тидам ца бало хьоьга. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь, масийтта тайпана деана ду иза, цхьана дийнахь цо хьехам беш волуш цхьаммо хотту-кх: «Я Расулаллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мата саӀату, я Расулаллах? Маца хир долуш ду къематде?» аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату, жоп ца ло цунна. ШолгӀа хотту, шолгӀа жоп ца ло цунна. КхозлагӀа хаьттича, эццехь хотту-кх цо: «Хьан хӀун кечдина ахь цу къематдийнан? ХӀун ду ахь кечдинарг?» Цо олу тӀаккха, оцу Ӏарбичо: «Ша-м кхин дукха Ӏамал йина совваьлла цхьа а болх бац, кхин дукха совнах ламазаш дина, тӀаккха иштта кхин совваьлла цхьа а болх ца бина ша. Бакъду а, веза хила волуш волу Дела а, хьо Делан элча, Ӏалайхиссалам, дукха везаш ву-кх ша», элира бара цо. Цхьана риваятехь иштта догӀу, кхечу риваятехьа, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна куьг хьан а лаьцна цхьана асхьабо: «Ана ухьиббука, я Расулаллах! Ана ухьиббука, я Расулаллах! Ана ухьиббука, я Расулаллах!» саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «Ма дукха веза шена хьо, Делан элча! Ма дукха веза шена хьо, Делан элча! Ма дукха веза шена хьо, Делан элча!» Ӏалайхиссалату вассалам, кхузза элира аьлла цо. Эццехь аьлла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Циггахь аьлла, циггахь аьлла: «المرء مع من أحب». Цхьаъ: «أنت مع من أحببت». ШозлагӀа: къонах шен дукха безаш болчаьрца цхьаьна хир ву хьуна, хьо хьайна дукха безаш болчаьрца цхьаьна хир ву хьуна, аьлла цо. Делан элчан асхьабаш, Делера салават-салам хилла, Делан элчан, Дела реза хила царна массарна, оцу асхьабашна. Къуръан доьссинчул тӀаьхьа оцу къамелах санна уьш баккхий бебаш къамел ма дацара, оццул чӀогӀа гӀадбахнера уьш боху. ХӀунда аьлча кхаъ бу иза. Бусулба нахана кхаъ бу иза. ХӀунда вай хьалха довлар, пайхамар, Ӏалайхиссалам, ала аьлла чекхдаьлла-кх иза. Цо ала аьлла чекх ма даьлла иза. Цундела, кха, Делан къинхетам боккха бу, алхьамдулиллахӀ. Ӏабдул-Къадир Гилани, وقال عبد القادر الجيلاني. Ӏабдул-Къадир Джилани, Ӏабдул-Къадир Гилани олу вай цунах, Джилани ала мегар ду. ТӀаккха цо элира, Дела реза хила цунна: «يا قوم, хӀай сан нах, انتهزوا واغتنموا». Аша пайда эца аша. Катоха аша боху маьӀна ду цунна. «باب الحياة, шу дийна хилар неӀарах, ما دام مفتوحا, дилла йиллина мел ю и неӀ, шу дийна мел ду, عن قريب يغلق». Дукха ца Ӏаш дӀакъовлур йолуш ю шуна неӀ. Шуна мичахь ду ца хаьа шуна валар. Вайна мичахь ду ма ца хаьа валар. Вай масале ду ца хаьа вайна. Вай тховса кху чохь хилларш, кхана хир ду дац ца хаьа вайна. ТӀаккха кхана хилларш, кхана Ӏича хир ду дац ца хаьа вайна. Вай мел дукха шу оха дуьнен чохь даьхча, тӀаккха дала деза вай. Тховса, масала, хьоьга аьлча, тахана вай хӀун хуьлу, цхьана лоьро цхьа лазар хьан гуча а даьхна, хьо вегӀар волуш вац хьуна, цхьана баттахь бен олу-кх, кхералойчуьра санна а долий. Эццахь дуьйна схьа дуьне вахьа а дуьлий, кечам бан волу. Я шин баттахь бен вехар вац хьо олахь, я шарахь бен вехар вац хьо олахь. Вай, вайна хьабелла тешам хьоьга хьан аьлла хьо 100 шарахь вехар ву аьлла? Хьан аьлла хьоьга? Вай 100 шарахь даьхча, вай 200 шарахь, мила ву хьуна и тешам белларг? ХӀунда боху Дала Къуръан чохь: «ولتنظر نفس ما قدمت لغد»? Кхана догӀур долуш денна Ӏай хӀун хьалдаьккхина хьажа, кхана. ХӀунда? Хьо тховса велча, кхана кош чу вахьа вилла веза. Хьо кош чу вахьа ма виллинехь, дӀадолуш ду-кх вай къематде.